Ministériu Edukasaun deteta estudante ida husi Eskola Ensinu Sekundáriu Jerál 4 de Setembru koko lori diploma falsu ba Diresaun Nasionál Ensinu Sekundáriu Jerál hodi hetan legalizasaun. Diretór Nasionál Ensinu Sekundáriu Jerál, Benjamin Gomes da Cruz Fernandes, hato'o informasaun ne'e tersa-feira, loron 1 fulan Abríl tinan 2025. Diretór Benjamin haktuir, iha semana hirak liubá, estudante mane ida husi Eskola Ensinu Sekundáriu Jerál 4 de Setembru lori nia diploma ba halo legalizasaun iha Diresaun Nasionál Ensinu Sekundáriu Jerál, maibé ikus mai la konsege legaliza tanba deteta diploma falsa. No kazu ne'e rasik entrega ona iha parte inspesaun jerál hodi kontinua prosesa ba oin kazu refere. Aleinde ne'e, parte Diresaun Nasionál Ensinu Sekundáriu Jerál mós bolu ona Diretór Eskola Ensinu Sekundáriu Jerál 4 de Setembru ho koordenadór gabinete kurríkulu hodi halo konfirmasaun ba kazu refere. Foin daudauk atu kaer ema ida mai lori diploma falsu. Ema ne'e agora iha ona prosesu inspesaun jerál. Husi munisípiu ne'ebé eskola? Dili, eskola 4 de Setembru, nia tau hanesan ne'e, ha'u bolu diretór 4 de Setembru mai tuur iha ne'e. Ha'u bolu sira kurríkulu mai tuur iha ne'e, inspesaun jerál mai tuur iha ne'e, tanba sé tenke bolu eskola, diretór eskola, tanba diretór eskola nia asina tuir. Mak asina. Diretór eskola konfirma katak nia loos nia mak asina. Iha momentu nia la diretór tiha ona. Depois, kurríkulu mai, tanba kurríkulu sira mak hasai diploma. Kurríkulu mak hatene katak diploma orijinál ne'e ha'u bolu mai, ne'e mak tanggung jawab. Inspesaun jerál, ha'u bolu mai atu entrega kazu ne'e katak iha ha'u hotu ona prosesu selanjutnya iha ne'e. Ne'ebé agora sira mak urus, trata hela atu prosesu atu ba to'o ne'ebé. Mas ida-ne'e iha sansaun ruma? Ne'e prosesu ba fali justisa. Agora sira atu falsifika dokumentu. Diretór eskola mós bele ezije katak fó fila nia naran, tanba asina. Nama baik. Asina falsu. Ministériu sei prosesu. Ne'e akontese iha dia 20, loke ha'u-nia telefone. Akontese iha dia 19 de março. Nia foto iha mós ha'u labele fó ba imi, tanba ne'e. Feto ka mane? Ida-ne'e ka? Ya, hã? Março. Março, 19 março. Foin daudauk. Kadeira, bainhira. Imi bele ko'alia, bele, labele temi naran, amo. Sin, lae. Ne'e kazu ne'e, ema ne'e mai, primeiru nia lori mai, nia fó iha kazuais sira ministériu ne'e, nia ajuda lori ba legaliza. Kazuais ne'e dehan labele, ó mesak sa'e ba, entaun nia fó hela nia diploma ne'e. Depois de halo verifikasaun katak diploma la orijinál, entaun ami tahan hela. Staff sira tahan hela, staff sira sei fó mai ha'u, katak ita-boot bele fila lai, depois mak orsida ami telefone mai foti diploma. Entaun depois de mai, ami konfirma, ami mós lori ba konfirma iha kurríkulu. Ami hatene la asli ona, mas ami tenke ser konfirma tan kurríkulu, hodi hetan nomor seri ne'e. Nomor seri ne'e, nia foti nomor seri ensinu báziku ne'e, husi Viqueque. Ba ne'e kurríkulu mak hetan, la'ós ami. Tanba kurríkulu iha sistema ida hetan ba nomor seri. Depois kurríkulu mai hatete katak diretór, buat ne'e la orijinál, buat ne'e foti nomor seri oin seluk, ba diploma oin seluk. Ne'ebé bolu ema ne'e mai karik bolu mai. Entaun ami telefone ema ne'e mai foti diploma. Depois de mai la bal sira entaun tama mai ne'e, ha'u mós atu, ne'e diploma ne'e, agora hein ne'e. Ha'u bolu sira ne'e mai hotu para sasin. Entaun sira mai hotu. Sasin ne'e, ne'e tuur iha ne'e. Ne'e foto iha ne'e, mas imi labele fó. Portantu, kazu ne'e akontese iha loron 19, fulan Marsu tinan ne'e, estudante mane ne'e lori diploma mai fó kazuál Ministériu Edukasaun nian, maibé kazuál ne'e la simu, no haruka nia hatama direta ba Diresaun Nasionál Ensinu Sekundáriu Jerál, no ikus mai, Ministériu konfirma katak diploma ne'e falsu. Reportajen Beatriz Belo, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.